Assalamualaikum Mas Bro, hari ini mau mancing dasaran lagi Mas Bro. Tapi mancingnya mancing ikan kecil-kecil Mas Bro, bukan mancing ikan toman ya Mas Bro. Sambil ngabuburit Mas Bro, nunggu berbuka Mas Bro. Nih hausnya Mas Bro, nunggu berbuka sambil mancing. Kenapa Bro? Nanti mudah-mudahan nanti ada rezekinya ya Bro. Tahu? Sip, kita lanjut. Oh, baong itu lah. Oh ya, bawang kecil Mas Bro. Ayo, Dapat bawang kecil Mas Bro. gitu tadi kan apa ya? Besar Mas Bro. Strike Mas Bro, strike. Iya, iya, strike. Juga putih kayak kemarin leh. Mantap. Strike Mas Bro. Keren ya. Mantap. Lanjut lagi. Sip. Ya mau badai apa? Ini. Hah? Sini malah. Kresek ya? Iya. Oh. Baung tadi. Mana? Gili bagunya leh. Apa aja? Dapat. Kecil Mas Bro. Strike leh. Strike leh. Strike. Mantap. Wih. Hih. Besar Mas Bro. Besar. Sip. Kita lanjut lagi. Mantap. Aduh. Ya, masuk. Tahu kena kau. Kena Mas Bro. Weh. Ikan patung Mas Bro. Mantap. Wah. Sip. Mantap. Layak konsumsi ya Mas Bro. Oke, mantap. Tarian. Woi. Aduh. HP itu sebelah kau tuh. Keting Mas Bro. Halo Mas Bro, keting Mas Bro. Pekok. Baru kenal deh. Sip.
Kenapa? Ya so. Mantap. Mantap. Strike mas bro. Strike. Mantap mantap mantap. Hit. Mantap. Kenal le. Lagi kakak. Strike lagi. Mantap. Strike lagi mas bro. Mantap. Sip. Yang di sini sepi. Yang di situ rame. Yang di sini rame. Yang di situ sepi. Duh, mana iwake le? Entuk bakune. Wah. Masaku rono. Masaku nyangkut. Mantap. Rezeki nomplok mas bro. Keren. Sip, mantap. Oke mas bro, ini mas bro dapat lumayan lah mas bro, digoreng nanti mas bro untuk lauk berbuka mas bro, sama sahur nanti. Ini sudah nggak tahan nih, udah pengen berbuka mas bro, haus mas bro, aduh. Mudah-mudahan nanti sampai rumah mandi, sholat, langsung berbuka. Oke mantap, kita lanjut pulang mas bro. Oke, bersama adik saya mas bro. Kebut terus hei. Banyak semut mas bro. Oke, kita lanjut minggu berikutnya mas bro. Mudah-mudahan minggu berikutnya ada hasilnya juga mas bro. Untuk toman mas bro, cuman jarang mas bro, tidak pernah hasil mas bro, jong terus mas bro, susah mas bro. Ini airnya tidak menentu mas bro, kadang naik kadang surut, naik surut mas bro. Ya, oke lah mas bro, mantap, sip.